wahai nyang peungaséh, ya Rahim, wahai nyang peunyayang. Malam nyoe ka doa peungaséh, peunyayang na. Peue kukheun Teungku, padub ka takheun lam siuroe simalam, 44 goe. Sira neuseumurah, "Ya Rahman, ya Rahim." Sira neupeuh azam, "Ya Rahman, ya Rahim." Deungon saboh brok, "Ya Rahman, ya Rahim." Nyang bèk deungon tuwèk, "Ya Rahman." Hareuem dosa lam até jeuet. Neurajah, neumeudoa, "Ya Allah, Teungku, deungon beureukat Ya Rahman, deungon beureukat Ya Rahim, beucinta, ya Allah, keu lôn. Mata gobnyan, ya Allah, bèk geukalon mata ureueng inong laén, bèk geukalon muka ureueng inong laén." Sebab hai kaum ayah, kaum abang, nyang ka meunikah, nyang gohlom meunikah, leubeh-leubeh nyang gohlom meunikah. Mata geutanyoe seuréng takalon muka ureueng inong laén nyang gohlom ka meunikah, kalon nyan kalon maksiat, maka Allah geutôb lazat kalon peurumoh droe teuh. Na sidroe ureueng inong geujak bak sidroe teungku, "Teungku, lakoe lôn hana ku, teungku, ku brok hi." "Pakon?" "Ka tuha." "Kon, teungku, hana galak ulèe lagèe pakon." Bri solusi teungku nyan, meunoe. Puasa mata tatem. Tapuasa sibuleuen. Tiep-tiep tateubiet luwa rumoh meunyoe deuh ureueng agam, bèk kalon-kalon muka ureueng agam. Pèh mata. Kami kujak u keudè, kujak u keudè, kuang beulanja. Pèh mata. Bang, nyang padub. Bang, nyang padub. Meunan. Bèk kalon-kalon. Padub bèk duku. Sibuleuen bèk kalon muka ureueng agam laén. Mantong sibuleuen, muka lakoe. Geupraktek ureueng inong nyan. Geubeudôh ié muka lakoe phon deuh. Geumeunoe muka lakoe phon deuh. Watèe geuneuk pèh sigoe teuk muka lom thon. Sibuleuen teuk geuriwang, "Teungku, cukôp mujarab doa droeneuh jok." Cara pakon? Cukôp ganteng mantong lakoe, Teungku. Pakon Teungku meunan? Nan tukang hana. Allah geupeupadok lazat kalon muka suami kareuna nyan ibadat, kareuna sibok mata droeneuh neukalon maksiat muka ureueng agam laén. Nan tukang. Oh, nyoe cit nyan meunan, mak. Supaya lakoe droeneuh ngat ganteng sabe bak mata, bèk neukalon lôn malam nyoe. Pèh mata lôn. Nah, tu ka cinta keu lôn. Ka tuwoe keu lakoe. Kon meunan. Kaum mak nyang tuha, kaum ayah nyang berbahagia. Neucok doa bunoe nafai, "Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim." Nyan doa geupeugah lé Rasulullah. Nyan doa peungaséh nyang mujarab. Bèk na tung-tung doa laén. Peue nyang geupeugah lé ulama, lé gurèe, nyan amai sabe. Kamoe ureueng agam meunan cit. Hai Teungku, hai takheun-kheun lé, ngat bagah laju bu, neulajah ie. Ya, apa ie? Ya, ya kuah. Ya kuah. Iu, ya kuah ni. Neukheun hai mak meutuwah. Bèk na nyoe, beuteuhah bacut. Ya Allah, ya Tuhanku, deungon beureukat Ya Rahman, Ya Rahim, neubi, ya Allah, ie nyoe jeuet suami, ya Allah, neubi, ya Allah, beucinta keu lôn. Neukheun, "Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim." 44 goe. Tapi simak beugöt, bèk salah praktek. "Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim," 44 goe. Neukheun 44 goe, bèk neukheun 44 goe. Neukheun beutôi 44 goe. Neupruh ie nyan. Hai Teungku, ka lheueh geujép ie akai mantong meupuhok paléng. Cukôp gata basa geuteumeunak, geuteumipak, geumeudong, geumeutrom. Iya hai kuteun model trom-trom lagèe nyan. Geumeutrom pih kon cok-cok uroe, po-po lhèe malam. Gabu rumoh-rumoh laén. Iet keunoe, iet keunoe, ngon ranjang angin meusu. Ka jameun ka peurata masih jok. Bèk lé neurajah ie meunyoe ka lheueh neurajah ie mon teuma. Ya, lheueh suboh, sigohlom suboh. Ya, sigohlom suboh neuduek ju bawai neuka. Ya Rahman, Ya Rahim. Beuna peubloe-peubloe neupruh lam ie mon. Neuteungoh langèt, "Ya Allah, ie mon ka kurajah." Eunteuk suboh ataupun beungoh watèe geumanoe suami tanyoe mak meutuwah, nyan ie nyang geupèh dari ulèe, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunan duroh ie bak ulèe, beumeunan duroh brok akai, ya Allah, keu nyang beugöt akai." Geujaweueb lé ureueng gampông nyoe, "Hai Teungku, ka geumanoe ka geugök nyan lam mon." Hana göt akai geulong. Pakriban cara? Na Teungku, pih cara beumaté. Göt akai keudroe. Nyoe beutôi lôn peugah hai mak meutuwah. Neurajah ie. Kadang han teumé jak bak Abu Kuta, tarajah keudroe teuh. Tapi deungon yakin, beuyakin seyakin-yakinnya. Nyan kalimat nyan kalimat nyang mujarab. Geubeudôh lakoe geujak keureuja hai mak meutuwah. Sapeue tan geupuwoe? Tajeungok rot jeundela. Silak. Silak, silak, salop. Nyan bahasa le, karena bahasa Aceh unik bahasanya. Nah, lagèe makanan-makanan pun le bahasa nyang beda-beda. Meunyoe geutanyoe tabuka puasa di sinoe, yaitu deungon boh rurôm, mungkin di Pidie Jaya boh duek beudôh ikheun. Ha, meunan daerah gob boh meucrot ikheun, boh meucrek ikheun, macam-macam. Jadi bahasa berbeda-beda lé geutanyoe. Ka keuh tasilak tangieng, "Ya Allah, ya Tuhanku, lakoe lôn kapeue tan geupuwoe lakoe? Ka tasot lom geupuwoe." Geujak ngon jaroe kosong, geuwoe ngon jaroe kosong, ka tasot. Sudah geutotok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Tamong." Jeuet. Buka pintoe. "Cut bang hék sa, ha?" "Oh, brat hék ka beutih bunoe. Watèe kumè RBT na ureueng nyoe meulumpah raya. Barô dua goe gak Honda ka beureutoh bak Honda. Kutanyong padub kilo, 250 kilo. Pajan kilo Honda Supra?" Aku kubah geuh nyan, kok ka tempé ban, péng tan. Ka payah kumutang beungoh watèe nyang phôn lapan. Kujak lom ka putôh ranté Honda. Beutôi. Kupatéh, ka patéh tan, walau peugah kali. Nah, kucuko hai ka uroe nyoe, alah, cut bang, man hana raseuki sapeue tan patéh. Kupatéh, kan keu-keu lé cit kupatéh. Nyang keu nyan pakriban cara peue kubi teuma nafakah uroe nyoe keu gata. Nyan kana na neubeuet-beuet hai mak sabe-sabe neuikuti pengajian baik bak radio secara langsung ngon gurèe-gurèe tanyoe nyang na di Bireuen. Cut bang nyang tercinta, oh, I love you, ku kepadamu. Nah, itu meunan. Hai cut bang, raseuki ka lheueh geuatô lé Allah dari phôn kon. Hana mungken uroe nyoe geubi sabe keu geutanyoe, sigoe-goe geubi keu goe, sigoe-goe geubi keu goe, ka lheueh geubi baroe, hana uroe nyoe na singoh. Hai nyoe ma uroe nyoe pun baju hai cut bang. Udeb geutanyoe uroe nyoe lagèe tanyoe jak lam seupôt sigoe-goe meugiloe ilmu, kadang-kadang sigoe-goe leumo meugiloe geutanyoe. Hana lam keh gob. Mata cok pai tambah tu. Tak cok. Mau tapajoh bu teuma uroe nyoe hai cut bang. Neubeudôh neukalon jeuem ka posa. Niat manoe-manoe tu seumayang lé. Urusan mangkot urusan tu. Nya peurumoh salehah. Neucok breueh, neutagong neujok keu bu. Man kira-kira peue tatagong keu kuah neujak yue likot moh neukalon peue-peue nyang kira-kira nyang jeuet tapeuleumah. Peue ka lheueh neupeulaku cok uroe nyoe? Ka lheueh neupeulaku. Beudôh lakoe lheueh manoe geuseumayang tahôi ju cut bang beudôh jak keunoe. Iya nyoe cit ka lheueh keureuja bunoe seumayang atamah cinta. Cut bang, nyoe pat iyup jeuet sangè nyoe ci buka, ci buka. Blam geubuka sangè, masya Allah, bu mantong masak. Boh, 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 boh. Keu nyan lam beulangong kuah lemak? Nyoe, peue gulée? Hai meurok hana péng nyan, oh, keurundong lôn peulemak. Di lakoe ka peuke ke, ka meng ho, pajoh ju. Nyan lam cupé nyan, Bu. Hai bunoe lheueh tapeulemak kuah, nyan keureumeung. Keureumeung, keureumeung. Bang, kamu ni abah keureumeung. Tajampu asam tungki, tajampu sira bacut, taka bacut, mangat nyan, cici boleh. Maka tacok bu taboh di lam pingan, tacok ôk rundong tapeuduek di lam bu, ya. Keureumeung nyang geutanyoe lakoe eungkot, Pak. Eungkot bak kalender. Pak. Kena kembang ke, Pak? Tapi aju. Ha, tagantung-gantung sampai nyan. Ha, tak ada, kira geupajoh dua tu kalender. Ha, nyan troe keunoe keuh. Ha, tacok bu tabuliet-buliet, cuba neungieng ateueh kalender, nyan eungkot bira, neungieng keunan. Nyan apa ada? Ha, culok tu. Ikheun sira geumoh, meumata ateueh kalender. Ha, seolah-olah teungoh geupajoh eungkot nyan. Ureueng sampai rumoh hana jumpa tanyoe, hana makanan, hana gapu, hana dawa. Itu istri saleh. Na meunan kainoe. Pat takuep. Neuseurapa kamoe-kamoe, hai mak, neubuka dalam kitab Siyarus Salikin, neubuka dalam kitab Perhiasan Bagus, neubuka dalam kitab Yawaqit wal Jawahir tentang khadam kepada suami neuajarkan lé Rasulullah. Apabila suami pulang meu-ék dong. Nah, bagaimana? Ka jitreun ureueng nyang dua droe nyang peureulèe Superman untuk sambot. Nah. Nyan ie dong nyan bèk sampai trok Superman geuh nyan, beuawai Superman geutanyoe ngon ôk, ha, pih meunan nyan. Apabila geuwoe lakoe geujak mita nafakah, gaki keunong labang, gaki keunong batèe, nyan darah nyan bèk ilèe tahapus deungon ie, ngon peue teungku, ngon ôk. Keupeue tujuan? Ngon jeuet saksi uroe kiamat. Itulah khadam istri kepada suami. Na neuliek lé ék dong lakoe kah? Labèe nyan alih pungo droe. Kan trok keunan cit. Sekurang-kurangnya, ah watée suami han sép geupuwoe beulanja, bék that takarat, bék that tateukan. Salah satu dosa besar istri kepada suami, menekan kepada suami untuk membawa pulang belanja kadar han ék geumita beulanja. Ah watée geubeurangkat, hai lôn keuneuk jak teupreh. Pakon dah kompor hana di. Minyeuk kompor ka habéh. Nyoe sinyak peureulée péng SPP. Bajée sikula neukalon siluweue ka beukah punggong. Ka beureh nyan, insya Allah. Nyoe dong ilée, utang ka beukah taloe. Kolor ka ruhueng uroe likot. Bajée nyoe ka deuh geupiek. Ka beureh nyan. Dak ilée. Jilbab ilôn warna pink galak aku. Ukuran suami geubeutôi dak, ya Allah, ya Tuhanku, teulah keu engkau inong nyan. Nyan membebankan suami, neulok lam kitab hukumnya haram. Dosa membeban. Kiban cit takalon keadaan nyang peue geukeureuja, beu-ék u. Beu-ék geubloe meuh meudua boh cak keu geutanyoe. Tidak sesuai, itu dosa. Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, kembali kepada pokok. Rahmatan lil alamin, Muhammad yang kita cintai, yang hari ini geutanyoe taharap beumeurumpok syafaat Rasulullah di yaumil akhirat. Syafaat Nabi geujak turi, geuturi lé Nabi lam blang padang mahsyar, geukalon putéh-putéh muka, aduh, hana payah pakai lipstik. Hana payah pakai makeup. Hai make up. Hana payah pakai teupông ganji, geuturi lé Rasulullah tanda bekas wudhu nyang beuna tatong wudhu, nyang beuna talakukan sembahyang. Karena na tabeuet tapraktek deungon beutôi. Bék usalli urohan na nyang hana beutôi lom bak geukheun. Usalli fardal maghribi. Hal ata maka ada lillahi ta'ala. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyang ka jeuet lah, nyang dan wa subhanallah ibu keurato, peue bu ibu keunoe dalam. Hana beutôi, nyan laén dari Fatihah macam baca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Peureulée kekhusyukan di dalam salat, karena ilmu itu untuk diamalkan, bukan untuk dipelajari sahaja. Ureuëng kadang-kadang bék geupakai sembahyang keu alat mita barang keumadeuh. Sidroe ureuëng barô panen lineuhon, péng gadôh lé ritong hana geupa geupeuduek, watée luhô ka troh tukang. Mui-mui teuh gadôh barang péng nyang gadôh bunoe lam sembahyang. Göt sembahyang, Allahu Akbar, kapéh. Ah, watée tahiyat ingat, "Ya Allah, Tuhanku, bunoe na péng nyang teumpat kupeuduek." Itamong péng keunan lam tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus 200, 300. Ah, apa namon? Ingat lam hati, pakon khusyuk kai kuplueng laén. Ibadat uroe nyoe nyang tanyoe peubuet beusesuai lagée geuyue lé Rasulullah. Nyang ka tapelajari bak alim ulama, bak gurée-gurée tanyoe dalam Sirul Mubtadi. Nyoe keuh nyang peureulée geutanyoe teungku sekalian kaum mak nyang meutuwah nyang berbahagia. Rasulullah menjadi rahmat sekalian alam. Contoh bak Nabi uswatun hasanah lagée geubaca bunoe. Akai Nabi cukup göt, leubeh-leubeh nyang jeuet tatiru lé kamoe ureuëng agam suami kepada istri. Nabi lembut, bahasanya tak kasar. Salah saboh contoh göt akai Nabi, tatkala Nabi watée geuwoe dalam prang bak watée nyan geurah geuwoe u rumoh. Siti Aisyah teungoh geujieb ié. Geukalon Rasulullah kana geuwoe geugrah, geubeudôh Aisyah geuplueng likot, geukheun lé Rasulullah bak Aisyah, "Aisyah, hana payah duek-duek lagi." "Ya Rasulullah, droeneuh grah neuh ban lôn cok ié." "Hana peue, pat na glah." Geujieb glah nyang geuseudiakan lé Aisyah nyang geujieb lé gobnyan. Watée Aisyah geumat glah, ka lheueh meuri euncit babah Aisyah bak glah, geuputa supaya Rasulullah bék luwat ngon euncit babah. Tapi Rasulullah geuputa balek. Euncit babah Siti Aisyah bak glah geupeulengkap, geupeukeunong deungon bibi Rasulullah nyang ban cinta Rasulullah keu istri supaya bék deuh luwat. Sidroe ureuëng inong leupah tari, meuleupah lagak. Sidroe ureuëng agam nyan bot seuhari-hari, yaitu peurabe kaméng. Cukup cinta, cukup seunang, cukup sayang keu peurumoh karena tari rupa dan göt akhlak. Maka neupeugah lé ureuëng awai, meunyoe takalon sidroe ureuëng inong nyang göt rupa, göt akhlak, ucapkan alhamdulillah. Jika engkau lihat perempuan yang baik akhlaknya, tapi buruk rupanya, ucapkan subhanallah. Jika gata takalon akai geuh brok, muka geuh lagak, muka geuh brok, Akai geugot, ucapkan kalimah masya Allah. Jika gata kalon sidroe ureueng inong akai geubrok, hi-hi geubrok, ucapkan innalillah. Kukira manyét meujak-jak ateueh rhueng donya nyan. Di ureueng agam nyan meuleupah cinta keu peurumoh. Bak saboh uroe teungku, ureueng agam nyan ipajoh lé apui, sehingga mengakibatkan gobnyan meugah keudeh bak peurumoh bahwa buta mata. Memang buta mata. Dang-dang geupuwoe keudeh u rumoh, dalam peurjalanan hai mak meutuwah, Allah geubri karunia, geubri keuramat keupada aneuk muda nyan, geubri keuleubehan geupeupuléh mata dalam sikeujab. Karena ureueng taat keu Allah. Keujadian keubakaran di rumoh. Ubena muka ureueng inong nyan ancô ipajoh lé apui, meuhana teutari. Sehingga ingat peurumoh, "Ya Allah, ya Tuhanku, muka lôn ka brok hi. Tapi lôn mantong syukur pakon, karena lakoe lôn buta mata. Sangkira teuha mata mungken han geutueng lôn." Geuwoe lakoe, mata ka puléh. Geukalon istri ka brok hi rupa. Di peurumoh geupike, peurumoh lakoe nyan buta mata. Di ureueng gampông geupike geuh nyan buta mata. Geupeubuta mata droe geupura-pura. Padahai mata teubleuet. Watèe ka teubleuet mata, nyan gobnyan pura-pura buta mata, imat lé ureueng inong, imè umot, ipeusoe bajèe dan lain sebagainya, karena hana geutuho jak, meunan bahasa jih. Saboh uroe meuninggai peurumoh gobnyan. Ureueng laén ikheun bak gobnyan, "Hai Cut Bang, paki droeneuh peurumoh neuh ka meuninggai, tapi droeneuh buta mata, soe hi droeneuh?" Geujaweueb lé gobnyan, "Lôn hana buta mata, Allah geupeupuléh mata lôn." "Man pakon ka seumeungeut barokon?" "Kon kupeungeut, sengaja pura-pura droe kubuta mata, supaya bèk meurasa peurumoh kana deuh kukalon brok hi jih, remeh jih, maka sengaja kubuta mata droe." Nyan ban cinta suami kepada aneuk peurumoh. Maka kasih sayang nyoe nyang geubri lé Allah kepada geutanyoe hamba. Rasulullah geumè ajaran nyang beunar kepada geutanyoe, tatueng tinggai tapeurbaiki, bèk tarusak. Gèt that akhlak Nabi, keu ureueng rudah ya ba sakét, ya suleueng makanan, tamong keu jalan. Keu ureueng nyang rom batèe kepada Rasulullah watèe geuseumbahyang binéh Ka'bah, tamong Islam. Keu kafé nyang puih mon, nyang yue lé Abu Jahal supaya Nabi Muhammad na rhot lam mon, jitamong Islam. Keu kafé nyang poh Nabi, nyang tampa Nabi, karena watèe geucok ie lam mon putôh taloe, jitamong Islam. Saboh uroe Nabi geujak bak rumoh Siti Fatimah atau Saidina Ali. "Assalamualaikum, Fatimah." "Waalaikumsalam, Ayahanda." Piôh geukalon Hasan ngon Husein deuk hana pajoh bu. Geutanyong lé blah, "Hana pajoh makanan Hasan Husein?" "Gohlom, Ayah." "Ali ho?" "Ali jak geumita beulanja, jak mita raseuki." "Gohlom woe?" "Gohlom." Geubeudôh Nabi geuteubiet rumoh geulakèe idin jak keureuja. Geukalon na seukeulompok Yahudi teungoh crông-crông ie, ibi ie unta. Geukheun lé Rasulullah, "Hai Yahudi, tabi lôn keureuja bak kah, padub gaji?" Ikheun lé Yahudi nyan, "Saboh tima sineuk aneuk kurma." Ingat Nabi, i rumoh na lhèe, Saidina Ali limong ngon Nabi, limong boh tima ka sép limong neuk aneuk kurma. Geucrông lé Nabi, ijok sineuk. Geucrông lé Nabi, ijok sineuk. Geucrông lé Nabi, ijok sineuk. Kali keulimong watèe geucrông, rhot tima putôh taloe. Yahudi nyan hana ituri nyan Muhammad. Karena ka deugè rhot taloe, iyue cok. Karena deugè Nabi Muhammad han tem cok ilèe, karena teungoh geupeutimang-timang, itampa Nabi Muhammad deungon jaroe blah uneuen. Wah, meutampa bak muka Nabi, kurang ajar nyoe bahasa tanyoe. Kau tima ka rhot kiban cara kucrông ie. Cok, cok lah. Nabi Muhammad geumunajah kepada Allah, "Ya Allah, neubi mukjizat keukuatan keupada lôn." Geucok jaroe Nabi, keudeh bak mon, langsong geucok tima, geujok bak kafé nyan. Ka limong boh, ijok aneuk kurma, beudôh Nabi geuwoe u rumoh. Geujok keu Hasan, geujok keu Husein, geujok keu Saidina Ali, geujok keu Fatimah, geupajoh keudroe geuh. Ibeudôh Yahudi laén itanyong, "Hai, peue ka peugöt buet ikah?" "Pakon?" "Na katuri soe ka tampa ureueng?" "Hana." "Nyan Muhammad nyan. Nyan Nabi ureueng Islam, Rasul ureueng Islam." Ipike lé Yahudi nyan, "Masya Allah. Kutampa hana beungèh. Kutampa hana ikheun sapeue. Ijok tima ijok barang beudôh iwoe hana ikheun sapeue." Peue cit peugah Muhammad nyang brok that akai, mantong tapoh bai balah. Hana lagoe. Karena rasa penyesalan Yahudi nyan ka itampa Nabi Muhammad. Icok peudeueng tam ikoh jaroe uneuen, imat ngon jaroe wie itiji, ya teutôp Nabi Muhammad, darah meureuren-reuren. Trok bak rumoh Siti Fatimah. "Muhammad, oh Muhammad." Muka ka pucat. Geubuka pintoe Nabi, geubang kalon ka Yahudi nyang tampa bunoe. "Pakon peue na hai? Pakon nyang ka pucat?" Kalon jaroe lôn, geukalon lé Nabi darah meurijôh-rijôh. "Pakon takoh jaroe Muhammad?" "Lôn lakée meu'ah Muhammad, hana lôn turi tho gata, lôn tampa gata ngon jaroe uneuen Muhammad, maka lôn koh jaroe karena menyesal Muhammad. Uroe nyoe Muhammad lôn éh saksi keubi-keubi bahwa agama yang engkau bawa agama yang benar. Peue lôn tamong Muhammad lôn lam agama gata." Geuucap syahadat lé Rasulullah. Tamong kafé nyan dalam agama Islam dengan berkat kebaikan Nabi geutanyoe. Geucok ia bah Nabi, geupruh bak jaroe, geupeukab dua dengan mukjizat nyang geubri keulebihan lé Allah, ka jeuet lagée thon. Nyan ban balasan Rasulullah keupada ureuëng nyang kiranya Nabi. Maka nyan keuh nyang peureulée tacok contoh suri teuladan nyang geukheun uswatun hasanah. Uroe nyoe tabantu ureuëng laén tapeugöt rumoh, uroe nyoe tabantu laén tabi bu. Uroe nyoe bék na lam até hai, pakon hana kabantu jih, peue kubantu jih meukeudroe, lakée bantu lé gob. Jangan ada dalam hati kita berkeinginan bahwa kita perlu dibantu oleh orang lain. Bék nyan boh nyan. Ureuëng laén mita seudeukah, capiek siblah gaki. Na sidroe teuk ureuëng ban 12 gaki hana geumeu'ue. Nyan nyang siblah gaki beugeuteupeue jok 5000 ureuëng nyang jak meu'ue nyan. Tu sedekah. Karena sifat memberi bukan sifat orang kaya, tapi sifat orang yang murah hatinya. Kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Itulah makna daripada memperingati Maulid Nabi. Taucap syukur kepada Allah dengan lahirnya Muhammad, selamat kita daripada masa jahiliyah, walaupun ka meuulang kembali. Selamat geutanyoe dari masa ureuëng jipoh udeb-udeb, nyoe ka mulai jipoh kembali. Ka jeuet seutôt geutanyoe segala aktivitas nyang maksiat, mari menuju kepada maghfirah Allah. Seutôt alim ulama nyang meuiktikad Ahlussunnah wal Jamaah, bék seutôt Wahabi. Bék sibok ngon lagu lagée tanyoe peugah meunoe, kaum Wahabi leupah tadeungoe, kaji peugah syariat Nabi. Awaknyan udeb di badan jih. Kai peuhareuem mulod-mulod hari, hanjeuet jipék peutoe ulama bak rumoh, syirik, musyrik. Ilôn lôn teupeue nyan pakon jipeugah. Hanjeuet jipék peutoe ulama bak rumoh, pakon karena hana peutoe jih bak rumoh gob. Soe nyang peugah nyan? Abu Farhan Furaihan. Eh, na masalah keu nan? Hai kèe, ayo. Kim nyan dia belum. Beuya teuh. Beudôh geutanyoe ramé that tanyoe meuiktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Mereka sekarang teungoh jirangkul ureuëng-ureuëng nyang na keukuatan di Aceh. Patéh bèk. Teungoh jirangkul ureuëng-ureuëng nyang na power. Meunyoe nyang power ka na sajan awaknyan, tunggu kehancuran. Peugah saboh kesatuan, peugah saboh persatuan tanyoe, berantas partai tiga-tiga nyang hana beutôi. Awai-awai na AUDEK, Aceh Dek, ATIDEK, Aceh Timur Dek. Ulôn, Sabang Dek, Ban Dek, Banda Aceh Dek, Men Dek, Medan Dek. Ulôn Bireuen pun, Bir Dek, Bireuen Dek. Ata nyan, ka lheueh gadôh, iteubiet ata barô. Macam-macam ka tamong aliran sesat. Nyoe jangankan aliran sesat, sesat hana aliran dum bak nyoe. Mantong na itikeuet ureuëng Aceh geutiek siluweue galon cong kampông bak-bak toh ujeuen. Tho peunoh, oh. Tajamu, tik-tik ju. Pi ujeuen hai cong pi. Kan teuingat keupeue meucéh beusiluweue galon, situ-situ aja tiek. Mantong na itikeuet ureuëng Aceh hana soe peurunoe jak cok roh bak simpang peuet jalan. Bom mupok ni manyak sigoe. Ka tujoh uroe, ka tujoh, na ureuëng lewat, ka reubah geuh nyan. Tapi nyang peue ka reubah, hana kusoe dong bak simpang jalan. Peue bajée tu warna putéh. Ingat laju, aneuk Abang Maeh sangat. Tawoe rumoh Abang Maeh pun ada peue aneuk dong bak simpang peuet jalan. Beudôh ureuëng jak dukon, jak dukon, mé kaca limong tujoh boh, dua meuratéb. Oh, ka tamong keu na. Nai tamong limong boh, dua boh itu, ka sudah juga, alhamdulillah. Buet tamong buet, tahu beuna nyang ho. Nyang sesat hana lidah, pane cocok roh. Roh saboh sagai terbagi tiga, mutmainnah, lawamah dan amarah. Geucok lé malaikat, geutarek lé nyawöng lé malaikat Izrail, geujok dua droe malaikat, meunyoe kon azab. Ka keuh bak malaikat rahmat. Hana geukeubah babah timpang peuet jeulaih. Mantong na itikeuet di Aceh, hai mak meutuwah, ureuëng nyang meuninggai geupeubreueh padé, geucok péng tingting, oh 1000, oh 500, geulawok ngon breueh padé, geutipeuet. Sallallahu. Manyét teubiet ju, tang ting, tang ting, supée rot manyét. Ureuëng likot binéh. Mantong na itikeuet di Aceh, di Aceh Timu, meunyoe meuninggai, geucok parang, jak koh bak kayèe sibak, peue tanda? Oh. Nyan geukheun teuntang hana lidah, soe peue na, wallahu a'lam bishawab. Nyoe keuh nyang peureulée tabeurantah kan geutanyoe dalam pengajian-pengajian geutanyoe. Sirul Mubtadi na di Aceh, Tastafi na di Aceh. Mari geutanyoe nyan tameusaboh. Supaya geutanyoe dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe tabeurantahkan aliran sesat mudah, mangat taseutôt, tapi sesat hana aliran, nyoe nyang hék. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang terakhir, nabi yang terlebih di antara nabi yang lain. Syafaat yang kita harapkan di yaumil akhirat adalah beugeubri syafaat geutanyoe. Yang pertama bunoe, yaitu geuturi Nabi lam padang mahsyar geutanyoe. Yang kedua, geupeupayong deungon payong liwaul hamdi. Payong Nabi Muhammad, geujok keu ureuëng-ureuëng nyang turi Nabi, geujok keu ureuëng-ureuëng nyang teuseulaweuet keu Nabi. Kemudian geupeuleupah tanyoe bak titi siratal mustaqim, perjalanan yang cukup jauh, yang ujong jih dan diyueb jih adalah apui nuraka. Meunyoe geutamsilan lé ulama awai, sineuk ôk geuplah tujoh, nyan ban haloh bak pandangan mata bagi ureuëng nyang maksiet jinoe di donya. Beugeucok lé Nabi geupeuleupah keudeh, ka leupah keudeh, ka meutheun bak téng, bak céng. Beudôh Nabi geubri syafaat. Ulama peugah geutiek seuruban blah uneuen, ngat geuhon blah uneuen. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, inilah nyang geutanyoe harap bak Rasulullah. Tapeudeb sunnah Nabi, beuleu meuseulaweuet keu Rasulullah, harapan geutanyoe beugeuakui lé Rasulullah, geutanyoe umatnya di yaumil akhirat, beumeurumpok syafaat Nabi. Dak tatamong nuraka, beugeujak tueng teuh lé Rasulullah untuk geupeutamong hai mak meutuwah geutanyoe dalam syurga Allah. Mudah-mudahan mak meutuwah yang berbahagia, malam nyoe nyang ka hadir, nyang hana hadir, nyang neudeungoe langsung, nyang deuh neukalon langsung ataupun neudeungoe suara jiôh neudong, mudah-mudahan beugeubri taufik dan hidayah lé Allah kepada geutanyoe dengan memperingati Maulid Rasulullah, semakin cinta geutanyoe kepada sunnah Nabi, semakin erat geutanyoe dengan alim ulama, semakin dekat geutanyoe dengan waréh lingka. Bék tapaki-paki, bék tameukoh silaturahmi. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Hareuem tamong syurga ureuëng koh silaturahim. Pakon? Karena rahim Allah takoh di dunia, rahim Allah uroe akhirat. Meunyoe Allah koh rahim uroe akhirat, hana ho taseutôt rahim laén kecuali rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nyoe nyang dapat lôn sampaikan, baik ringkas ataupun tidak, nyoe nyang mampu lôn sampaikan kepada kaum mak, kaum ayah sekalian. Di mana tutur kata nyang kasar, nyang kira-kira bahasa hana gét, lôn tuan lakée meuáh. Meunyoe bahasa nyoe gét, maka na amalkan, mudah-mudahan meurumpok pahala di sisi Allah. Sigohlom neuwoe, neubeuet jaroe mak, karena na acara saboh teuk geutanyoe pembagian hadiah kepada aneuk-aneuk tercinta. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba waliwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma sallimna wa ahlina ya Allah minal qaumil munafiqin. Allahumma sallimna wa ahlina ya Allah minal qaumil kafirin. Allahumma sallimna wa ahlina ya Allah minal qaumil murtaddin. Ya Allah, ya Rabbana, peuamphon desya kamoe, desya jaroe, desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya uroe ngon desya malam, desya deundam ngon kaum lingka, desya até nyang teuseumbunyi, beuneupeue amphon, ya Rabbi. Ya Allah, ya Rabbana, neupeuamphon desya kamoe, desya ayah, desya ibu, desya guru kamoe semua. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Kabir, neupeurunoe kamoe di dalam kubu, beu ék meujaweueb soal Mungkar wa Nakir. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Muqit, neupeuseunang kamoe bandum uroe kiamat watée neuyueb sangka bangkit. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Hasyar, neutôb bandum aéb kamoe, ya Allah, di dalam blang padang mahsyar. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Jamal, neubi beurôh jaroe uneuen kamoe watée kamoe cok suhuf amal. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Baqi, neupeuteupat reuôh kamoe watée meugiloh di ateueh titi. Ya Allah, ya Tuhan kamoe nyang meusifeuet deungon Rahim, neupeutamong kamoe bandum umat Muhammad, ureuëng syik kamoe, gurée kamoe, aneuëk kamoe, suami dan istri kamoe, jiran teutangga kamoe, ureuëng, ya Allah, umat Muhammad bansigom donya u dalam syeuruga Jannatun Naim. Neupeujiôh kamoe bandum, ya Allah, nibak apui nuraka jahim. Ya Allah, ya Salam, jamaah nibak malam nyoe beuneugaséh beuneusayang, neubi bahagia mulia donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, ya Salam, peumimpin gampông nyoe beuneugaséh beuneusayang, neubi bahagia mulia donya akhirat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, ya Salam, calon dewan di Aceh nyoe, ya Allah, neubi beumeunang. Nyang tem patéh haba ulama, nyang tem peuteun al-aswaja, nyang tem deungoe ileumé agama, ya Rabbal Alamin. Keu ureuëng nyang han tem deungoe haba ulama, ureuëng nyang khianat bansa, ureuëng nyang khianat agama, neubi, ya Allah, beutalo. Ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin, neupeudeuh keu kamoe, neubri keu kamoe peumimpin nyang beutôi, nyang tem seutôt, ya Allah, geunaréh Rasulullah, nyang tem patéh keu peurintah Droeneuh, ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Mudah-mudahan harapan geutanyoe terakhir, beugeupeuampon desya lé Allah ateueh sigala nyang tanyoe keureuja masa lam donya, bèk ilée geutarek nyawöng lé Allah sigohlom geutanyoe rôh dalam taubat nasuha, yaitu beumeuté geutanyoe dalam kalimah la ilaha illallah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.